Loron solok mane fó maluk sira hotu ne'ebé sintoniza ho ha'u iha programa ida-ne'e, programa Haburas Fiar. Tema ne'ebé ita atu reflete hamutuk iha loron kmanek ida-ne'e, mak edukasaun katólika sai nu'udar arma fiar nian hodi dezenvolve edukasaun ne'ebé metin no di'ak ba oan sira. Maluk sira, ita haree katak liafuan edukasaun sai hanesan arma baze fundamentál ba edukasaun ema nian, ne'e ita haree katak inspirasaun ida ne'ebé maka'as iha mundu tomak, liafuan Nelson Mandela nian, ne'ebé atrai ema hotu-hotu, ema barak, hodi haree konsiderasaun edukasaun ne'e baze fundamentál ba dezenvolvimentu ema nian, nune'e bele dezenvolve ita-nia rain, ita-nia sosiedade, ho parte ida ne'ebé di'ak no furak liu. Foin ita haree husi ne'e katak edukasaun katólika ninia fundamentu mak iha Bíblia. Ita haree oinsá mak Na'i Maromak prepara ita ema iha momentu ida ba momentu ida, ou iha époka ida ba époka ida. Ita haree katak formasaun iha Antigu Testamentu nian, Na'i Maromak ne'e hadomi atensaun tebetebes ba ema hodi forma no eduka ema ne'e atu oinsá mak bele komprende hodi moris iha matenek Maromak nian, hodi fiar, obedese, hodi respeita nia an ho integridade, dignidade no personalidade. Ita haree iha Génesis oinsá Na'i Maromak hakiak ema, ita haree iha Eklesiástiku oinsá mak Na'i Maromak fó espasu ida ne'ebé hodi eduka no forma ema nia fuan. Tanba ne'e mak ita dehan Na'i Maromak mak nu'udar kriadór, i ao mesmo tempo Na'i Maromak nu'udar edukadór, ida ne'ebé eduka no forma nia kriatura sira moris ho integridade, responsabilidade, hodi sai ema ne'ebé bali mundu ne'e ho domin, hodi dezenvolve mundu ne'e tuir lala'ok Maromak nian. Ne'ebé ita haree iha Maromak nia Fuan 10, iha liuliu iha parte haat oinsá mak atu forma ema ne'e obedese, ema ne'e hamta'uk Na'i Maromak tuir lala'ok Na'i Maromak nian, iha Sagrada Eskritura. Hafoin ita haree husi parte seluk, katak iha Génesis, deskulpa, iha Eklesiástiku kapítulu 16, kapítulu 18, 13 to'o 14, ne'ebé katak bibi-atan di'ak lori ninia bibi-oan sira la'o tuir dalan ne'ebé di'ak. Nia la husik nein ida atu hasees an husi nia liman. Katak Maromak ne'e la'o ho ema ida-idak, tuir ema ida-idak, akompaña ema ida-idak, tuir nia lala'ok rasik, hodi forma no eduka ema ne'e atu fó karáter ida. Ne'e duni ita haree katak edukasaun forma ema nia karáter ida ne'ebé iha ninia integridade, ninia personalidade, nia responsabilidade, hanesan ema kriatura Na'i Maromak nian. Hafoin ita haree katak husi parte seluk oinsá mak konteúdu edukasaun ne'ebé iha, Na'i Maromak hakarak ita moris tuir lala'ok edukasaun Maromak nian, lala'ok doutrina Na'i Maromak nian. Ita haree katak Na'i Maromak nia Fuan 10 mak sai baze fundamentál, ne'ebé sai lei ida fó orientasaun ba ita hotu-hotu, ema fiar-na'in sira, atu la'o tuir indikasoens Na'i Maromak nian, ne'ebé hatuur iha Maromak nia Fuan 10, ita haree iha livru Ézodu nian, oinsá mak bele lori ita atu moris didi'ak ita ninia moris ne'e hanesan ema kriatura. Ida ne'ebé Na'i Maromak hakarak ita atu moris katak komprende, kumpre valores sira, respeita ita-nia an. Halo tuir buat ne'ebé Na'i Maromak hatudu mai ita liuhusi Sagrada Eskritura. Ita haree katak ita iha buat barbarak, iha buat oin, ita haree ita-nia Konstituisaun RDTL nian, ita haree iha lei oan sira, buat oin, iha família ida-idak iha ninia lei rasik oinsá mak atu regulariza movimentasaun oan sira-nian, sobrevivénsia oan sira iha valores i prinsípius morais nian. Katak ida-ne'e eduka no forma ema. Halo ema ne'e iha karáter ida ne'ebé di'ak, karáter ida ne'ebé furak. Hafoin ita haree husi parte seluk katak, iha terseiru pontu hakarak subliña ne'e, edukasaun ne'e forma ema atu hatene hadomi nia an, respeita nia an, no hadomi ema seluk. Basá, Wainhira ema seluk atu hadomi ita, respeita ita, uluk nanain, ita mak tenke hadomi ema, ita mak tenke respeita ema, nune'e sai hanesan ita-nia lala'ok ida ne'ebé atraente, lala'ok ida ne'ebé halo ema interroga ema nia an. Se nia bele, tansá mak ha'u labele? Ida-ne'e hadalan ba ema wa'in atu moris iha domin nian, iha respeitu, iha responsabilidade ba nia an rasik. Hanesan Maromak dehan, hadomin Na'i Maromak nia fuan 10 ne'e habadak ba buat rua de'it. Hadomin Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu, hadomi ema seluk hanesan hadomi ó-nia an rasik. Ita haree katak ida-ne'e lala'ok baze ne'ebé loroloron ita buka atu moris tuir iha ita-nia moris hanesan ema sarani. Iha fatin ne'ebé de'it, ho sé de'it, bainhira de'it. Ne'e duni katak hosi edukasaun ida-ne'e mós lori ita atu komprende saida loos mak inan-aman sira bele fó forma no eduka oan sira. Ita haree katak eduka no forma ema la'ós atu hanorin. Hanorin ida ne'ebé dehan fó siénsia, maibé fó matenek, forma ema nia karakter, forma ne'e ema ne'e iha forma ida ne'ebé eselente, hanesan Maromak Oan nian. Ne'e duni ita haree konteúdu edukasaun nian ne'e atu forma no eduka ema sai ema didi'ak. Nune'e mós ita haree iha parte seluk, iha uma, iha família, iha oan-feto no oan-mane. Inan-aman sira presiza haree oan-mane karik oinsá mak bele prepara labarik ne'e ba futuru ida ne'ebé di'ak liu, futuru ne'ebé saudavel, vida morál, vida espirituál, vida kulturál no sosiál nian. Ne'e katak uluk nanain tenke hanorin nia dezde ki'ikoan sei bebé, atu nia hatene obedese. La'ós katak buat mak dehan ó tenke obedese, ne'e la hetan. Ne'e linguajen labarik foin-sa'e sira-nian ne'e la hetan boi. Ne'ebé hahú kedas ki'ikoan, nia moris mai, ko'alia ba nia, nia rona, nia hamnasa, nia sei lala'ok ida ne'ebé forma no eduka labarik ne'e atu obedese, atu halo tuir, atu hadomi. I nune'e mós ba oan-feto sira. Inan-aman presiza hahú kedas nia sei otas nurak. Presiza eduka nia atu respeita ninia isin-lolon ne'e hanesan templu Maromak Espíritu Santu nian. Feto-oan ne'e presiza respeita nia an. Nia nu'udar feto, katak tau an iha nia fatin. Ne'e hanesan impulsu ida ne'ebé inan-aman fó hanoin nafatin ba oan-feto sira atu moris tuir, atu labele la'o arbiru, atu labele halo sasán arbiru tun, arbiru sa'e, maibé lori labarik ne'e atu estima nia an, respeita nia an, i tau nia an iha fatin. Hanesan ita-nia beiala sira dehan, ó feto ne'e tenke tau ó-nia na'an iha ai-leten. Wainhira ó tau arbiru de'it mak buat ruma liu mai, han no halai. Hafoin ita dun tun dun sa'e. Tanba ida-ne'e mak husu ba inan-aman sira. Presiza hola atensaun ba formasaun, edukasaun oan-feto no mane, iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, ho sé de'it. Hafoin, tuirmai ita haree iha pontu kuartu ne'e katak edukasaun ne'e halo ema sai matenek, sabedoria, la'ós de'it siénsia. Katak adkire siénsia, koñesimentu sira globál sira-ne'e di'ak, maibé sabedoria ne'e halo ita laran, ita-nia neon tasak, halo ita-nia neon ne'ebé respeitozu, halo ita-nia an ne'ebé kuidadozu, ho sé de'it, bainhira de'it, iha ne'ebé de'it, no ita mós iha responsabilidade atu harii ita-nia an ne'e, moris iha prinsípius, valores morais nian, hanesan ema katóliku, ema fiar-na'in. Ne'e duni, sabedoria ne'e la'ós forma de'it ema atu sai matenek kakutak nian, maibé matenek fuan nian. Hanesan ami-nia fundadora Santa Madalena de Canossa, edukasaun la'ós eduka de'it atu sai matenek, maibé eduka ema nia fuan atu sai ema liután. Entaun, husi ne'e, katak lori ita atu komprende prinsípius, valores fundamentais edukasaun nian, iha ne'ebé de'it, ho sé de'it, no bainhira de'it. Tanba ne'e mak maluk sira, katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak wainhira ita ida-idak buka hala'o ida ne'ebé di'ak liután. Nune'e mós iha dokumentus Santa Igreja Katólika nian, ida-ne'e katak gravíssimas educações, hatuur buat ida-idak iha fatin. Oinsá mak ema ida-idak buka atu hala'o ninia knaar hanesan inan-aman, hanesan sidadaun ne'ebé iha responsabilidade ba edukasaun, formasaun integrál umana nian. Ne'e duni, maluk sira, katak inan-aman mak sai manorin dahuluk ba oan sira, hahú husi uma laran. Hahú husi uma laran ne'e, buat ne'ebé furak, buat ne'ebé kmanek, atu eduka no forma oan sira ho responsabilidade, ho domin, tuir hanorin Santa Igreja nian, tuir Evanjellu Jesus Kristu nian, ne'ebé dehan husik labarik sira-ne'e besik ha'u mai, basá sira mak reinu lalehan nian. Ne'e ita haree katak Jesus hadomi labarik sira, oinsá mak inan-aman sira, manorin-na'in sira no ita hotu-hotu fó atensaun ba kresimentu edukasionál oan sira-nian, iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, no ho sé de'it. Ne'e duni maluk sira, katak ida-ne'e mak ita-nia reflesaun ba loron kmanek ida-ne'e, hein katak reflesaun ne'e bele tulun maluk sira atu hasai buat ruma ne'ebé serve ba tulun ita-boot sira ba edukasaun, formasaun integrál oan sira-nian. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, no Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.